สวัสดี รายการ yuˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, loꞈ la leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e le naˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ le naˍ, nawˬ hui geh awˬ ngaˬ geh awˬ k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw te aˉ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ law k'o le, yaꞈ hk'aˇ maˇ laˬ le. Laˬ ngaw ngaw te aˉ leh, ha lehˬ tuˬ ceh te aˉ laˇ ve law le. Awˬ tehˬ awˬ na maˇ laˬ laˇ le, maˇ laˬ laˬ e ve law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ le naˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ, hk'aˬ hk'e le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a tcuhˉ hto la mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, aˬ htoꞈ ma awˬ chi teˇ g'aˇ caˇ le naˍ le. Chi teˇ caˇ laiˉ g'aˇ law k'o, mvuhˬ g'a caˇ jaˇ heˆ le, mvuhˬ g'awˆ caˇ chehˇ mawˬ le. Mvuhˬ lu k'aˍ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ law mehˍ le, mvuhˬ lu k'aˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ oˬ, ngaˬ geh kaꞈ maˇ laˬ le. Ngaˬ geh teˇ, nawˬ hui geh teˇ maˇ laˬ ve maˇ heˆ law le, ngaˬ geh awˬ kaꞈ maˇ laˬ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le, ngaˬ geh awˬ kaꞈ maˇ laˬ laˇ le, mvuhˇ yeˬ chi aꞈ maˇ te naˍ maˇ suh. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh htaˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw te leh mvuhˇ naˆ aˉ oˬ ve le, mvuhˇ kaꞈ naˆ aˉ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ te te k'o, mvuhˇ naˆ aˉ k'o le, maˇ laˬ le, mvuhˇ haw hpu eˬ te aˉ k'o, maˇ k'awꞈ laˬ laˇ le, maˇ laˬ laˇ. Laˬ awˬ mehˍ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laˬ awˬ mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ awˬ mehˍ. Laˇ hu yaˇ cawˬ paˇ oˇ paˇ chehˇ a ve Awˬ bon jaˇ le laiˉ g'aˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ ve awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ heˆ. YouTube hpawˇ kaꞈ 75 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ le, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Huiˍ hk'e le maiˍ hpawˇ naˉ le. Teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'a mawˬ peuˬ ve chaw law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le. Chaw paˇ paˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le, teˇ g'aˇ le le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chi teˇ caˇ le, aˬ htoꞈ ma awˬ chi teˇ caˇ le. Naˍ oˇ te daꞈ k'ai a shaˍ le chi teˇ hkui le. Yaꞈ puiˉ chaw awˬ meuˇ a maˇ g'a caˇ ve k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ teˇ hkui caˇ hpehˇ leh g'uiˇ taˆ la ve le kaꞈ dawˬ a leh. Le, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ le, loꞈ la leh awˬ teˇ geh yuˬ ve le kaˇ gaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e le, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˆ laˇ. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le. Hk'aˬ hk'e le, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ-oˆ le naˍ le. Hk'aˬ hk'e k'ai htawˇ kaꞈ hto laˆ mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, bon ne daˇ k'oˆ leh le, ได้ยินชัดครับ ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Na piˇ ve hk'a suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. A lo, mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ te puiˉ jaˇ. Te puiˉ jaˇ, teˇ kaˬ laˬ teˇ kaˬ maˇ laˬ le. Le, naˍ maˇ kaꞈ, aˉ nyi, maˇ heˆ yaꞈ nyi yaꞈ k'o sawˉ k'awꞈ taˆ ve ceˇ le, a lo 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 te puiˉ jaˇ le. Jaˇ mehˍ le. Te puiˉ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ k'oˆ kaꞈ le. Oˇ hoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ kaꞈ piˍ pa k'ai jaˇ law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook fan page hpawˇ 522 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn, Ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ k'ai ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, hpaˇ yaˇ hpaiˍ hpawˇ le oˬ le. Kaˇ daꞈ jaˇ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ ceˇ le, laiˉ g'aˇ hto laˇ ve le, นพพร kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Oˇ hoˬ, mehˆ aiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Ceˇ haiˇ ปานตะไคร้ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, hpaˇ yaˇ hpaiˍ hpawˇ ceˇ, oˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Law suhˉ Laˇ huˍ naˆ le. A lo Laˇ huˍ naˆ tehꞈ shu maˇ shiˍ la dawˇ leh Laˇ huˍ naˆ hk'a dehꞈ bvuhꞈ a law le. A lo diˬ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ A lo, mvuhˇ haw shaˉ daꞈ jaˇ ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. บรรยากาศ daꞈ jaˇ ceˇ, เวียงไฮ้ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Oˇ, Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, ngaˬ geh awˬ k'o hk'a dehꞈ a laˬ le. Kaˇ daꞈ mehˍ ceˇ, hpaˇ ceˇ awˬ kaꞈ ceˇ le, hpaˇ ceˇ hpawˇ le. Kaˇ daꞈ kehˬ daꞈ ceˇ. Laˇ huˍ aˉ poꞈ kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ k'o, chi maˇ ehˍ, Laˇ hpuˇ awˬ a lo le mehˆ suhˍ chi kaꞈ maˇ daꞈ awˬ lawn. Laˇ hpuˇ awˬ kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ k'o chi maˇ ehˍ laˬ mawꞈ ceˇ. Teˇ hkui ceˇ laˬ mawꞈ ceˇ le, Laˇ hpuˇ hpawˇ le. Le, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw te aˉ leh, maˇ laˬ mawˬ haw tsuhˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Nuˇ awˬ mehˍ suhˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw te aˉ leh le, hk'e te leh awˬ maˇ k'awꞈ laˬ law ceˇ. Le, บ้านสามดอย kaꞈ vaꞈ shaˍ caˇ ve mehˍ ceˇ oˬ le. Vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ kaꞈ vaꞈ shaˍ g'a caˇ k'awꞈ chiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Vaˇ tu caˇ caˇ ve ceˇ. Chi le ceˇ lehˬ le, vaˇ tu g'a caˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Mehˍ a le, mehˍ caˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ. Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le, บ้านจาก hkui hk'aˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Eˬ le, hto laˇ chehˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ te maˍ laˇ chehˇ leh g'uiˬ ve le. Hkawꞈ ha g'aˇ hpaˇ gaˬ law le, a te laˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ hki tiˉ taˇ te chehˇ. Laˬ awˬ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ taˍ ve yoˬ le. สวัสดีครับ สวัสดีครับ mehˍ le. Mawꞈ k'aw laˬ behˇ ve le laˬ. Awˬ caˉ leh laˬ behˇ leh g'uiˇ taˆ laˬ ve. Le, loꞈ la peuˬ k'o, loꞈ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hiˆ teˇ yanˇ yaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ na piˇ ve hk'a suh hk'awꞈ laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ aˬ ma aˬ ma g'a caˇ le k'oˆ piˇ leh, teˇ hpaˍ k'o vaꞈ shaˍ caˇ ve ceˇ, teˇ hpaˍ k'o awˬ vaˇ tu caˇ caˇ ve ceˇ le. Le teˇ g'aˇ caˇ tu k'oˆ kaꞈ hpehꞈ, vaˇ tu k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ laiˉ hpawˇ le. Nawˬ hui ha lehˬ ve mehˍ le mvuhˇ laˬ kuiˬ-oˬ. Mvuhˇ ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ law mehˍ, aiˉ hpawˇ kaꞈ laˬ-oˬ ceˇ le. Oˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ kanˉ te-a leh nawˬ hkoꞈ ehˉ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hkeh k'awꞈ gaˇ le, hkoꞈ ehˉ hk'awꞈ. Maˇ laˬ law, guˇ chuˇ guˇ hkehˇ te mawˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law ceˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti teˇ kaˬ le le lehˬ le awˬ bon daꞈ ve yoˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ la le. Chi teˇ hkui mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ te ve awˬ yanˇ gaˬ leh le, hk'e k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o hk'e, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve naˉ. Mvuhˇ cha chiˆ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le. 30 40 peuˬ sheˍ ve chaw ngaˬ te kuiˬ teˇ hk'aˇ maˇ cawˇ-e law le. Ngaˬ ve awˬ hk'awꞈ 10 peuˬ sheˍ maˇ laˬ kuiˬ loꞈ-e ve law. Taˍ k'ai yoˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon-a. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yuˬ veuˇ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ le g'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. ครับ mehˍ le teˇ g'aˇ le le, teˇ hpawˇ le le hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ leh hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ รายการ yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve le saˍ caˬ hkaˇ bon-a. Teˇ hpawˇ lehˬ le เพจ hpawˇ naˉ le, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ yoˬ le. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ-e, le, Laˇ huˍ Voice Thailand k'oˆ ve le. Hk'e k'o chaw hpawˇ teˇ hpawˇ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ haˉ le le, awˬ tcuhˇ cehˇ naˉ, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le loꞈ la leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o loꞈ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw law k'o le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, Facebook fan page hpawˇ maˇ k'oˆ le YouTube hpawˇ kaꞈ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le saˍ caˬ hkaˇ bon-a, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, saˍ ma na hkaˇ bon k'oˆ leh teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ teˇ k'oˆ leh nawˬ hui kaꞈ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ ceh tiˉ te ve le le. Teˇ g'aˇ ve laiˉ kaꞈ chehˇ keu piˇ a kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Le hk'e k'o, teˇ pawˆ htaꞈ maˇ g'a hiˆ heꞈ ve law k'o le, yaꞈ la le co loꞈ k'awꞈ e a le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaˇ maˇ k'oˆ le, คลิปวิดีโอ le ha lehˬ lawˬ lawꞈ ve maˇ k'oˆ le, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ keu htaˇ le nawˬ hui geh awˬ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le gaˬ la tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ le, follow, subscribe g'a ga te laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le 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 nyi ma k'ehˬ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nyi ma k'ehˬ ve lehˬ le laˇ chi g'uiˬ hk'e le gaˬ ve ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. K'ehˬ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la peuˬ k'o, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma chaw awˬ kaꞈ lehˉ loꞈ chehˇ taˍ leh le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ le yuˬ cuꞈ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ hto tzuhˬ laˇ k'ai tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ hk'e le le laiˉ kaꞈ le ngaˬ huiˉ ma awˬ to maˇ gaˬ htawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ cehˇ ve sa taˇ taˆ la ve naˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ daꞈ jaˇ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ hto laˇ ve le. Chi ve lehˬ le awˬ tcuhˉ cehˇ ve sa taˇ yoˬ le saˍ caˬ hkaˇ bon-a. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chaw saˍ caˬ hkaˇ bon, suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ ve yoˬ le. Suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, ha pa suhˉ suhˍ nyi k'awꞈ gaˬ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi htawˇ laˬ nyi yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa hkawꞈ ha pa juˬ ha pa le, chi hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e suhˍ nyi hkawꞈ ha pa, aˉ nyi htaˇ awˬ hk'e hkawꞈ nyi hkawꞈ ha pa, saˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ kaꞈ 51 hk'awꞈ gaˬ law ceˇ mehˍ le. Paw ve awˬ nyi cawˇ law le. Hk'e k'o, saˍ laˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ kaꞈ le heh yoˬ mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ ha lehˬ ha k'a รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le. Saˍ laˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo le g'a kaꞈ ha lehˬ laˇ ve naˉ le happy birthday tehꞈ k'oˆ leh le, yawˬ feu laˇ ve yoˬ. Nyi paw nyi cawˬ law k'o teˇ haˉ le le k'oˆ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ le. Ngaˬ nyi tawˆ la leh hk'e happy birthday to you te laˇ ve le. Le chi kaꞈ a yiˇ uiˍ ve naˉ le chaw yaˇ chi kaꞈ a yiˇ uiˍ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo le te shaˍ chi hk'a bvuhꞈ le nyi ma hpawˇ awˬ g'aˇ g'a ve law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw nyi ma hpawˇ law k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ geh hpaw na laˇ sheˍ le. Leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ naˉ le kanˉ ma k'aˉ ma htaw ve law k'o le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, aˬ laˬ hk'e teˇ naˍ riˍ awˬ yanˇ yehˇ leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ le, mvuhˇ chaꞈ mvuhˇ yiˍ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le, chi ve awˬ lawn le mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ laˬ ve le, hk'aˬ nyiˇ nyi laˬ tuˬ ve le, chi hk'e ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, peuˬ aˉ k'o kaꞈ le, yaꞈ nyi Covid le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ awˬ ve naˉ le, leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Peuˬ taˉ law k'o kaꞈ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le shaˍ chi hk'a bvuhꞈ. Hk'a กฎหมาย kaꞈ laiˉ ceuˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ pa k'ai chehˇ law shaˍ chi hk'a bvuhꞈ. Hk'e k'o le aˬ teˇ hkui chi teˇ hpaˍ awˬ lawn kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. YouTube hpawˇ teˇ hkui teˇ hkui k'ai ve ceˇ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e le naˍ le, Facebook hpawˇ kaꞈ k'ai le naˍ le hto laˆ mehˍ le. Le hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˆ mehˍ le awˬ bon te leh le awˬ lawn k'o ngaˬ huiˉ ma chaw choˬ kaꞈ meuˇ a k'o mawˬ a ve leh k'ai ve maˇ mawˬ le shaˍ chi hk'a bvuhꞈ nawˬ YouTube hpawˇ awˬ hk'aw te a nyi le. Awˬ hk'e le hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh taˍ loꞈ e yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ chaꞈ mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mvuhˇ chaꞈ mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve hk'a suhˍ nyi ve law k'o naˉ le, yaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le mvuhˇ haw teˇ hk'aˇ le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ meuˆ laˬ ve ceˇ ve ceˇ le. Peuˬ aˉ leh le nuˇ awˬ viˉ a na awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ e ve ceˇ hk'e te aˉ leh le laˇ chehˇ g'uiˬ awˬ tanˇ kiˍ aˉ k'oˆ ve hpawˇ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ law k'o mvuhˇ awˬ laˇ chehˇ g'uiˬ Aˍdanˍ ma leh le awˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ loꞈ la law. Chi htaꞈ pa taw le teˇ kaꞈ g'uiˬ hpawˇ naˉ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi le mvuhˇ yeˬ a ciˉ maˇ ve awˬ le hk'aˬ hpawˇ le shaˍ chi hk'a bvuhꞈ le ฝั่งอันดามัน hpawˇ ceˇ mehˍ le. อันดามัน hpawˇ le. Oˇ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e ระยอง ระนอง mehˍ le ระนอง พังงา ตรัง leh สตูล hpawˇ yoˬ le. Oˇ hpawˇ 60% te maˇ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e laˇ chehˇ g'uiˬ tawˆ e law k'o kaꞈ hk'a leh shaˍ tiꞈ te ceˇ le พังงา hpawˇ chaw a g'uiˬ baˆ kaꞈ teˇ meˆ hk'e te aˉ leh le Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi hpawˇ law k'o kaꞈ le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ cawˬ maˇ law le 60% ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh กรุงเทพ hpawˇ chi le maˇ awˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ la paˆ laˬ ve ceˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ le. Hk'aˬ ma ceˇ le. 60% law mehˍ le. กรุงเทพ hpawˇ k'o chi ma ma maˇ laˬ tcuh cawˇ ve le awˬ tehˬ tehˬ k'o teˇ k'o te g'a k'o naˉ yaꞈ hk'aˇ hk'e te leh teˇ nyi teˇ nyi hk'e te laˬ laˇ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ ve naˉ mvuhˇ hpawˇ nehˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ law k'o le 40% ceˇ le. Hk'e te leh awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o, 60% ceˇ mehˍ le, teˇ ha ve aꞈ naˉ le 60% hk'e gaˬ ve ceˇ le. Le, laiˉ kaꞈ laiˉ ti mvuhˇ yeˬ hpawˇ le 60% beh hoˆ taˍ ve chaw le, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ k'ai ve le naˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย จังหวัดตาก le, จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ. Teˇ kaꞈ teˇ ti laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le yaꞈ nyi taˍ leh le ha pa suhˉ 11 nyi hk'a gaˬ le 60% taˍ leh 70% ceˇ saˍ chi hk'a bon. Teˇ pawˆ lehˬ laˬ tuˬ ve hk'e hk'e shawˉ k'o le. Hk'e k'o laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ le cawˬ maˇ law. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ chi teˇ hkui ve chaw le, mvuhˇ naw ma hawˉ lo chehˇ a ve teˇ kaꞈ le le hk'a shuˍ k'ai ve maˇ heˆ law k'oˆ ma. Yawˇ laˬ gaˇ ve awˬ ti ceh laˬ ve law mehˍ saˍ chi hk'a bon. Le, yawˇ maˇ laˬ gaˇ k'o maˇ laˬ laˇ law mehˍ le mvuhˇ yeˬ chi le. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˬ te chehˇ kaꞈ moˍ deˬ lonˉ laˬ k'o hk'e mvuhˇ naw mvuhˇ te k'o, mvuhˇ haw lonˉ k'awꞈ laˬ laˇ k'o le. Oˬ le Facebook hpawˇ kaꞈ ceˇ teˇ hkui teˇ hkui maˇ kaˇ daꞈ mehˍ ceˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le. Le hk'aˬ hk'e le naˍ. Nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ hpaw na ve law. Le teˇ hkui teˇ hkui maˇ kaˇ daꞈ hk'e k'ai ceˇ le. Oˇ hk'e le hk'aˬ hk'e le naˍ maˇ suhˍ le. Facebook hpawˇ kaꞈ k'ai ceˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ k'ai k'oˆ laˇ law le. Le, hk'aˬ hk'e le naˍ le saˍ chi hk'a bon a. Teˇ hkui le, oˇ k'awꞈ hpawˇ k'oˆ yoˬ maˇ te le naˍ. Chi YouTube hpawˇ ve leh nawˬ hpawˇ ve. Oˇ hk'e le. Laˬ awˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. Laˬ awˬ laˇ le. Oˇ hk'e le laˬ awˬ lawn mehˍ le. Kaˇ daꞈ awˬ laˇ awˬ hkawˇ hoˆ a le. Awˬ hkawˇ nyiˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ daꞈ la le. Yoˬ hehˉ awˬ internet hk'a dehꞈ maˇ daꞈ law le. Internet chi kaꞈ a lo awˬ hpfuhˇ piˇ chehˇ a kaꞈ, vaꞈ guˬ k'awꞈ te laˇ k'oˆ ma le. Yoˬ yoˬ internet hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve le. Hk'e k'o internet daꞈ ve teˇ hpawˇ k'awꞈ hpaw nyi oˬ ve naˉ chi teˇ hkui law k'o le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le saˍ chi hk'a bon a le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ htaꞈ nyi ve law k'o le chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ yoˬ le saˍ chi hk'a bon a. Mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ yoˬ k'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ k'oˆ hk'e le laˬ gaˇ kuiˬ ceh laˬ ve law. Le chaw yaˇ hk'e le hkawˇ le, ha lehˬ htaˇ ceh ha lehˬ ve le, beuꞈ htaˇ k'o beuꞈ ve laˇ. Le, g'a naˍ k'ai peuˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn kaꞈ le hk'e k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo lehˬ le saˍ teꞈ taˍ leh faˍ cawˇ ve saˍ chi hk'a bon. Puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ ceˇ le. Puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui ไข้เลือดออก a naˍ maˇ k'oˆ le, เชื้อไวรัสซิก้า maˇ k'oˆ le, teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le, caˬ mawˬ ehˉ a te leh chaw yaˇ pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma le. Le awˬ suhˍ tawˆ naˍ ve le. Le, hk'e k'o a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ lawn shiˍ laˇ k'o neˇ hui kaꞈ faˍ g'a ve naˉ. Laiˉ g'aˇ k'o awˬ lawn maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw shu ca k'oˆ a k'o kawˆ jaˇ ve, dawˇ maˇ jaˇ ve. Le, hk'e k'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ngaˬ hui kaꞈ g'aꞈ mi leh le ngaˬ hui awˬ to kaꞈ le, faˍ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le saˍ chi hk'a bon a le. Sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. A lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ngaˇ nawˉ po hk'oˆ aˉ po k'o ehˉ te ve nyi ma sa caꞈ saˍ chi hk'a bon. Feu laˇ ve le nyi sa caꞈ le. Ngaˬ ve ngaˇ nawˉ po kaꞈ teˇ maˬ tcuhˉ te tcuh gaˇ caꞈ yaˇ le. Zuhꞈ yehˬ ehˉ te a k'o nyi ma sa a law k'oˆ ma le. Le, hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le a naˍ COVID 19 hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ le naˍ le. A naˍ COVID chi kaꞈ le maˇ mehˇ heꞈ ve mehˍ le laiˉ g'aˇ dawˇ ve aˬ. Mawꞈ k'aw maˇ beh kaꞈ hpehꞈ awˬ hehˉ dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi maˇ mehˇ heꞈ le ngaˬ hui geh awˬ chehˇ a heꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hkehˇ la awˬ daꞈ la awˬ ve naˉ le hk'e k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le yaꞈ nyi caˇ laˇ hk'aˬ hk'e maꞈ taˆ la naˍ yaꞈ la naˍ le. Awˬ hk'e le awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e suhˍ nyi le June ha pa le 2022 hk'awꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e yaꞈ nyi ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ leh โควิด teˇ chi k'awˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ te paˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui caˇ laˇ htaꞈ yuˬ laˇ teˇ geh nyi k'ai te le. Hk'e k'o hk'aˬ ma g'a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, 2200 leh awˬ hk'e 24 g'aˇ law. Caˇ laˇ teˇ k'o yawˇ law law le. 2200 leh 24 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo teˇ ve lawˬ meh hk'a peu-eˬ kaꞈ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw suh ve chi 20 g'aˇ cawˬ law. Aˉ nyi htaˇ kehˉ yaw la law, aˉ nyi 27 g'aˇ naˍ 28 g'aˇ naˍ cawˬ ve. Hk'e k'o daꞈ la hpawˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw gu na-e ve kaꞈ 8800 leh awˬ hk'e 24 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi mehˍ le chi awˬ hk'e ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo le Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve โควิด teˇ chi k'awˇ caˉ daꞈ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve ceˇ haiˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ k'oˆ leh le, chi teˇ hkui laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yawˇ oˇ ve maˇ te law k'oˆ ma saꞈ caˬ hkaˇ bon hk'a dehꞈ maˇ รายงาน awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o รายงาน laˇ chehˇ a heꞈ law le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ le รายงาน laˇ naˍ maˇ รายงาน laˇ naˍ le ngaˬ hui teˇ geh ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ chi hk'e te awˬ lawn mehˍ saꞈ caˬ hkaˇ bon le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ le chi le, 14 nyi ve awˬ hk'aw lo cha le a ve naˉ. Ceˇ mehˍ le ceˇ haiˉ hk'a shuˍ te awˬ lawn le. Hk'e k'o 14 nyi ve awˬ hk'aw lo chi a hk'aˬ hk'e k'ai le k'o ceˇ haiˉ ve k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, 14 nyi ve a teˇ nyi ve a k'awꞈ shawˍ law k'o hk'e teˇ nyi ve awˇ g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ awˇ g'aˇ hk'e cawˬ ve naˉ awˬ suhˉ le. Hk'e k'o hk'e hk'a peu-eˬ 51 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Chi hk'e RT-PCR tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ naˉ hk'e k'o ATK hpawˇ law k'o kaꞈ, 14 nyi ve a k'awꞈ shawˍ laˇ k'o teˇ nyi ve a 506 g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ mehˍ le. 506 g'aˇ. Hk'e chi ve awˬ hk'e yaꞈ nyi teˇ nyi ve ceh tiˉ maˇ heˆ naˉ, 14 nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve a hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hk'e le cha le ve a k'oˆ chehˇ ve chaw suh ve maˇ cawˬ law le. Hk'e te leh hk'a caweh naˍ jaˇ ve k'o awˇ g'aˇ cawˬ law. Suhˉ ve k'o 42 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leuˉ k'awꞈ nawˉ e ve di di le 3,093 g'aˇ hk'e cawˬ law le ceˇ haiˉ hpawˇ le haꞈ shaˉ chehˇ ve le. Maˇ cawˬ le. Maˇ cawˬ chi hk'e ceh tiˉ k'oˆ laˇ ve law le. Hk'e k'o teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o awˬ lawn naˍ ve law le chaw teˇ a hpuiˇ le le ve ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ maˇ hto laˇ awˬ lawn le saꞈ caˬ hkaˇ bon a yoˬ law le. Chi teˇ hkui awˬ k'oˆ gaˇ ve a ciˉ yaw la jaˇ awˬ leh le hk'e k'o, hkawˇ mvuh teˇ a hpuiˇ le le ve kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ awˬ lawn le. Ceˇ maˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ awˬ lawn mehˍ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o a naˍ โควิด chi chi teˇ hkui daꞈ la hpawˇ chehˇ awˬ k'o naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le saꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ haꞈ shaˉ chehˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, naˆ tsuhˇ vaˆ si kaꞈ sehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ maˇ juˇ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ haˉ juˇ laꞈ k'oˆ chehˇ law le. Awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ sehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ juˇ a ve 80% gaˬ laˇ k'o le a naˍ โควิด chi neˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ve a naˍ ceh suhˍ loꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ hpawˇ nyi chehˇ law le saꞈ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ lawˬ naˍ mehˍ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le saꞈ caˬ hkaˇ bon a mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui k'awꞈ na k'ai yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi awˬ naˍ maˇ hk'aˬ hk'e naˉ saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e, aˬ miˍ haˉ awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve yaꞈ nyi naˍ maˇ k'awꞈ taˆ ve le. Diesel hpawˇ k'awꞈ teˇ baꞈ taˆ ve, yaꞈ hk'aˇ เบนซิน hpawˇ law k'o hk'e yawˇ ve. Yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ naˉ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ sa taˇ ล่าสุด le chi teˇ hkui k'awꞈ gaˬ la ve naˉ chi teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve chi awˬ hk'e, aˬ miˍ haˉ htaˇ chi awˬ hk'e เบนซิน hpawˇ 60 sa taˇ yawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, E85 k'o 30 sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. E20 k'o, E20 แก๊สโซฮอล์ 95 leh 91 chi awˬ hk'e 50 sa taˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ nyi, aˬ miˍ haˉ, aˬ miˍ haˉ yaꞈ la ve, aˬ miˍ haˉ awˬ hk'e yaꞈ shawˉ, yaꞈ nyi yaꞈ la ve le 60 sa taˇ, shawˉ k'awꞈ taˆ ve, shawˉ pawˍ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le, teˇ nyi ceˇ le. Taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ le teˇ nyi hkanˍ ve law le. Laˇ awˬ chaw mawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve, a lo hk'e tehꞈ leh hpuiˇ nyi ma gu piˇ hk'e ceh yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui chaw mawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ ve chi awˬ k'oˆ gaˇ ve, hk'e tehꞈ piˇ leh hk'e awˬ shaˉ chi hpuiˇ g'a g'a hawehˇ leh hk'e nyi ma gu piˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e tehꞈ shaˉ hkawˇ ceh le. Oˇ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve hk'e k'o chi ve kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ heˍ laˇ ve hk'e le k'ai ve naˉ nyi le. Heˍ laˇ ve hk'e le k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Saˍtanˍ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve law le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ uˉ awˬ naˍ maˇ keu kuiˬ awˬ se ve awˬ hk'e leh, saˍ caˬ hkaˇ bon chaw naˍ maˇ keu la ve hk'a biˇ yoˬ. Kaˇ awˬ maˇ awˬ ve kaˇ boꞈ nehˉ leh mawꞈ htawˍ teˇ hpaˍ le. Kaˇ boꞈ nehˉ mawꞈ htawˍ chi teˇ moˍ law k'o เบนซิน yehˇ leh shawˉ pawˍ k'awꞈ taˇ k'oˆ leh, aˬ miˍ haˉ yawˇ ve chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ chehˇ sheˍ naˉ. Hk'e k'o teˇ hkui 9 naˍ riˍ hpaˆ 10 naˍ riˍ hk'e gaˬ laˇ k'o hoˆ poˬ mehˍ yawˇ. Le teˇ puiˉ jaˇ le. Oˇ hk'e k'o naˍ maˇ keu kaꞈ awˬ htehˇ tehꞈ mawˬ kaˇ kaꞈ zuhˬ jaˇ-oˬ, yaꞈ k'aw kaꞈ tawˆ la-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chi teˇ hkui hk'a caweh hpehꞈ haiˬ mehˍ le. Maꞈ kuiˉ te k'o le teˇ hk'awꞈ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hk'aˆ taˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ. Saˍ caˬ hkaˇ bon aˬ ma te le k'oˆ k'o le, naˍ maˇ taˆ laˇ k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ taˆ la ve mehˍ le. Le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ hui mvuhˇmiˬ meh le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย kaꞈ teˇ pawˆ le awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu ve ceˇ ครม. awˬ hk'aw lo a hkawnˍ piˇ awˬ ve naˉ le ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ leh le shu yaˇ yuˬ leh hu ve naˉ. Le chi hk'e teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย a hkawnˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui yawˇ hui bvuhꞈ tawˆ chehˇ awˬ lawn, bvuhꞈ tawˆ tuˬ a hkawnˍ piˇ oˬ le. Hk'e k'o chaw yaˇ kaꞈ a le saˍ caˬ hkaˇ bon chi kaꞈ chaw yaˇ ve nyi ma cawˬ ve mehˍ le. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ law k'o haꞈ yuˬ maˇ g'a le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ te ve teˇ hpaˍ le haꞈ yuˬ maˇ g'a naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le สิทธิเสรีภาพ k'oˆ ve naˉ le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ le, neˇ hui nyi ma sha hpawˇ cawˬ leh shu aꞈ maˇ te luˬ maˇ te sheˆ ve law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ. Le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi le pa ve naˉ. Oˇ htaˇ law k'o le hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ k'o le, heuˆ daꞈ oˬ k'oˆ leh ทะเบียนสมรส te hpehꞈ-oˬ laˇ. Maˇ hpehꞈ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le chi kaꞈ le a hkawnˍ piˇ awˬ ve ceˇ. Chi teˇ hkui le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย le bvuhꞈ tawˆ tuˬ te chehˇ awˬ naˉ. Hawˉ hk'aˆ lehˬ hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ lehˬ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve le chi kaꞈ le maˇ yaꞈ-o ve naˉ. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'o le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suh awˬ naˉ le heuˆ daꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh piˍ pa k'ai chehˇ law saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ yaꞈ tawˆ la ve saˍ caˬ hkaˇ bon. Awˬ ha htawꞈ leh shu ve awˬ ha naˉ le nawˬ awˬ ha htawꞈ leh Facebook hk'aw keu ve chi kaꞈ le shaˍ teꞈ g'a te cawˇ law mehˍ le g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o le. Awˬ lawn k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ suhˉ tawˆ la ve k'oˆ ma chi teˇ hkui. Hk'e te leh le กล้องวงจร leh nawˬ keu-a ve law k'o kaꞈ liꞈ bvuhꞈ naˉ leh g'a hto piˇ ve ceˇ. Hk'e k'oˆ a le k'oˆ k'o, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ กล้องวงจร keu-a ve mehˍ k'oˆ leh liꞈ kaꞈ g'a bvuhꞈ naˉ ve ceˇ. Maˇ bvuhꞈ naˉ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ mawˬ le chi ve awˬ lawn nawˬ a ciˉ k'aoˍ maˍ piˇ a le. Le hk'e k'o, le hk'e k'o chi ve kaꞈ le k'oˆ gaˇ ve awˬ naˉ le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo สิทธิเสรีภาพ k'oˆ ve naˉ chi ve aꞈ yehˇ laˬ ve yoˬ le. PADA k'oˆ laˇ le กฎหมาย chi teˇ maˬ le ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ tawˇ g'a le chi teˇ maˬ le. Hk'e k'o กล้องวงจร teˇ hpaˍ nawˬ le yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ aˉ k'aoˍ nehˇ a law k'o kaꞈ le, liꞈ g'a bvuhꞈ nehˇ a piˇ ve ceˇ maˇ heˆ k'o muiˉ ve ceˇ mehˍ le. Chi ve dawˇ te paˍ chaw shu g'aˇ hteꞈ diˇ a mawˬ le. Dawˇ leh uˉ nawˬ nehˇ hk'aˬ ve yuˬ leh dawˇ leh te naˍ k'oˆ leh le. PDPA k'oˆ ve ceˇ le, PDPA k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le chi ve awˬ hk'aw lo กฎหมาย chi ve awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh yuˬ yaꞈ ve kaꞈ maˇ law ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o liꞈ sa taˇ hpawˇ le awˬ ha te tawˆ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn te leh tawˆ ve chaw maˇ yaꞈ k'oˆ ve naˉ chi ve aꞈ le chi ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ le Facebook hk'aw maˇ k'oˆ YouTube awˬ hk'aw lo le shu ve awˬ ha teˇ g'uiˬ htawꞈ leh ca keu toˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh a hkawnˍ maˇ g'a ve naˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o taˇ kaˍ te ve hpu g'a kuiˬ hpawˇ te ve le, shu geh a hkawnˍ maˇ lawˬ lawˬ e naˉ. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ te ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le awˬ lawn k'o, chaw laiˉ g'aˇ law k'o sha hpawˇ maˇ cawˬ kaꞈ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le awˬ ha htawꞈ k'o shu ve awˬ ha teˇ g'uiˬ ca g'awˆ keu toˇ ve naˉ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve แก๊ง call center ค่ายโทรศัพท์ teˇ hpaˍ le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o nyi haˉ ve เบอร์โทร chi le shu aꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ g'a piˇ ค่ายโทรศัพท์ teˇ kaˬ le le kaꞈ le. Chi ve awˬ pon kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, a ma te leh k'o peuˬ laˇ htaˇ le, neˇ hui maˇ shiˍ daꞈ daꞈ e shaˍ htaˇ bon แก๊ง call center โทรศัพท์ teˇ te laˬ ve le, ข้อความ SMS kaꞈ yoˬ. ข้อความ laˬ ve nawˬ hpu ngaˇ ha baˬ g'a ve chi ve dawꞈ ca hpi hpi te a k'oˆ leh le. Hk'e k'o, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ teˇ hpaˍ chi neˇ hui ve hk'aw moˍ hk'aw yuˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve naˉ. Ngaˬ ve awˬ hk'e hk'a lehꞈ hpaw a leh le, shu kaꞈ loꞈ la sha jaˇ leh, hk'a lehꞈ hpaw a piˇ leh hk'e k'o te loꞈ la ve yoˬ. Chi teˇ g'aˇ te maˇ la. Neˇ ve awˬ ngaˬ nyi g'aˇ ve awˬ le, ngaˬ nyi g'aˇ ve awˬ a shu te loꞈ la gaˇ kaꞈ hpehꞈ leh awˬ hk'e coˇ hk'a lehꞈ bvuhꞈ a piˇ ve law. Maˇ heˆ, chi ve aꞈ maˇ heˆ le k'oˆ gaˇ ve awˬ, ค่ายโทรศัพท์ chi neˇ hui ve awˬ lawn hk'aw moˍ shu aꞈ maˇ g'a piˇ k'o naˉ, oˇ ve oˇ ve teˇ hk'aˇ yuˬ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ hk'e te bvuhꞈ tawˆ ve pa taw shu kaꞈ mawˬ ve, mawˬ leh hk'e shu kaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve naˉ le. Neˇ hui toˇ yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi แก๊ง call center chaw yawˇ awˬ meh awˬ lawn teˇ g'uiˬ na ve law, yawˇ hk'aw yuˬ g'a ve hk'aw moˍ le cheuˬ jaˇ le. Hk'e k'o neˇ hui aꞈ ma meh ve hk'aˬ chehˇ ve le. Chi hk'e ve awˬ lawn k'o neˇ hui เบอร์โทรศัพท์ teˇ hpaˍ hpaw htaˇ บัตรประชาชน g'a piˇ leh g'a hpaw k'oˆ ma. Maˇ heˆ k'o shu maˇ hpaw laˇ le โทรศัพท์ ซิม naˍ baꞈ chi kaꞈ le. Oˇ ve hk'aw moˍ teˇ hpaˍ ค่ายโทรศัพท์ chi shu aꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ g'a piˇ tuˬ naˉ. Awˬ lawn k'o peuˬ laˇ ve chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ le shaˍ chi hk'a bon แก๊ง call center te laˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ geh hiˍ caˇ ve le, laiˉ moˍ laiˉ yaꞈ te loꞈ la ve le. Teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, teˇ yaꞈ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ shaˍ chi hk'a bon. Hpu baꞈ oˇ loꞈ la ve, neˇ hui ve hk'aw le hk'e te leh ha k'awꞈ hk'awꞈ fuiˍ a k'oˆ ve naˉ, oˇ hpiˇ ve k'oˆ ve le. Chi hk'e ve htaꞈ maˇ jaˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ g'a hpfuhˇ ve maˇ ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ sa taˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve le, awˬ ha te caˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ chaw, maˇ heˆ liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma law. Teˇ g'aˇ chaw yawˇ hpu g'a oˇ hpiˇ piˇ law k'oˆ ma. Hk'e te leh oˇ ve teˇ g'aˇ geh awˬ hk'aˬ naˉ naˍ ca hk'awꞈ kaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ ceˇ. แก๊ง call center yoˬ nawˬ hui k'oˆ leh, heuˆ gaˇ k'o taˍ nyuˬ geh ca taiˍ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ ca yuˬ hk'awꞈ e hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Le yoˬ le laiˉ g'aˇ kaꞈ faˍ ve le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui sa taˇ kaꞈ hk'a caweh bvuhˬ chehˇ aw le. Shaˍ teꞈ te k'oˆ leh le แก๊ง call center le neˇ hui geh awˬ โทรศัพท์ te loꞈ la leh, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve naˉ. Teˇ nyi le le te loꞈ la ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o teˇ nyi ve kaꞈ laiˉ pawˆ te loꞈ la ve le. Neˇ hui geh awˬ te loꞈ la leh neˇ hui maˇ suhˍ ve law k'o hk'e maˇ haꞈ kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Le, chi ve kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ hpu shi caˇ haˍ ve htaꞈ pa taw le, chaw yaˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te leh le, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve maˇ oˬ ve chaw, shu mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a leh te law ceˇ k'o maˍ shaˍ teˇ hk'a bon. Peuˬ laˇ htaˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ naˉ, Kaˍbuˍchaˍ le maˇ ve coˇ teˇ k'ai le, coˇ hpawˇ chehˇ a leh, yawˇ hui office hpawˇ a leh te ve ceˇ le. Ceˇ mehˍ kaꞈ yuˬ g'a ve mehˍ le, le yuˬ g'a ve le. Yaꞈ puiˉ aˉ chaw le, k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ law le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ shaˍ chi hk'a bon a, heh puiˉ hk'aw le, mvuhˬ tawˆ jaˇ e leh, hk'e te leh mvuhˬ g'awˆ caˇ ve chi kaꞈ shaˍ teꞈ te k'oˆ ve law le. Heh puiˉ hk'aw le mvuhˬ g'awˆ caˇ ve chi kaꞈ le, awˬ lawn k'o le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ shaˍ chi hk'a bon le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ veu laˇ leh le, 32 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ ve le. Hk'aˬ ma ceˇ le, 265 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Le, mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chaw suh ve cawˬ laˇ. Chaw suh ve teˇ k'o maˇ cawˬ sheˍ ceˇ mehˍ le, maˇ mawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve law. Maˇ oˬ ve hk'aˬ teˇ moˍ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e chaw a shaꞈ 65 hk'awꞈ le mehˍ le. 65 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ, maˇ oˬ ve teˇ moˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ teˇ moˍ law k'o 55 hk'awꞈ te leh 64 hk'awꞈ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e coˇ hpaˇ iˍ shaˉ hpawˇ ve chaw law ceˇ le. Yaꞈ ma te le coˇ hpawˇ chi awˬ yawˇ heh puiˉ heh hk'awꞈ suh ca g'awˆ caˇ ve oˇ hk'e maˇ ve law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw kehˉ kaꞈ maˇ ve law le. Hk'e k'o, chi ve caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le k'o law k'o le, mvuhˬ tawꞈ maˇ cawˬ ve caˇ teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e ngaˬ hui g'awˇ piˍ kaꞈ naˍ ve ceˇ mehˍ le. G'awˇ piˍ kaꞈ Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e ตะคริว k'o naˉ le, faˆ taˆ ve hk'e le te leh awˬ hk'e chiꞈ naˍ ve g'awˇ piˍ hk'aw le. Hk'e te leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, hk'e te leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e g'awˇ piˍ kaꞈ lu ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e shehˆ maˬ shehˆ teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o hk'e hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e ngaˬ hui a hk'aˬ hk'e te leh faˍ taˍ le k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui leh mvuhˬ oˇ ve maˇ caˇ jaw ve hk'a lehꞈ maˇ shiˍ ve law k'o hk'e, taˇ g'awˆ caˇ ceˇ le, taˇ g'awˆ caˇ le. Ngaˬ hui awˬ chiˇ taˇ te caˇ ceˇ mehˍ le, maˇ shiˍ ve k'o naˉ. Eˇ, mvuhˬ chi ve awˬ nyi a nyi k'o hk'e, caˇ jaw ve htaˇ a ciˉ maˇ shuˍ daꞈ, a ciˉ peu daꞈ k'oˆ ve, maˇ shiˍ k'o taˇ caˇ ceˇ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ le, nawˬ caˇ jaw ve mvuhˬ a shuˍ leh hk'a dehꞈ maˇ shawˉ meuˇ daꞈ ve law k'o naˉ le taˇ yuˬ te caˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui mvuhˬ teˇ g'uiˬ ca te caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh awˬ hk'e, teˇ ceuˬ ceuˬ naˉ, hpeꞈ gaˇ le, maˇ heˆ leh awˬ hk'e, hpeꞈ gaˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e hpeꞈ laˇ ve, maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e g'awˇ peˍ naˍ ve, chi hk'e ca k'ai puiˉ law k'o awˬ hk'e le ngaˬ hui, oˇ ngaˬ hui caˇ ve mvuhˬ kaꞈ yuˬ k'ai leh awˬ hk'e le, oˇ caˇ leuˉ a ve, awˬ chiˇ te caˇ ve awˬ leuˉ kaꞈ leh awˬ hk'e, k'ai leh yuˬ ve leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ g'oˍ ce haˆ te k'ai ceˇ mehˍ le, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ ce haˆ te k'ai ceˇ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw le ngaˬ hui mvuhˬ caˇ ve teˇ poˬ awˬ hk'aw lo le tzuhˬ maˇ k'oˆ biˇ a teˇ hpaˍ taˇ dawˬ ceˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o le ngaˬ hui mvuhˬ caˇ leh naˉ tawˇ pa haˉ k'o mvuhˬ awˬ hk'aw lo chaw awˬ tawꞈ ma chi hiˉ nehˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ tzuhˬ dawˬ piˇ a k'o le, mvuhˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ tawꞈ ma chi k'awꞈ hehˇ k'ai ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le mvuhˬ caˇ ve teˇ poˬ law k'o le tzuhˬ maˇ k'oˆ biˇ a teˇ hpaˍ chaw taˇ dawˬ ceˇ le. Le, hk'e k'o mvuhˬ chi kaꞈ awˬ tawꞈ ma teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o hehˇ jaˇ ve naˉ. Hehˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui mvuhˬ caˇ ve chi awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ leh awˬ hk'e awˬ tawꞈ ma hehˇ jaˇ ve ca cawehˇ law k'o ngaˬ hui ve awˬ shehˍ leh awˬ laˇ shiˍ le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ te leh hk'e luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'a laˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ k'aw shi ve teˇ hk'ehꞈ kaꞈ ca gaˬ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Mvuhˬ awˬ tawꞈ ma chi kaꞈ le suhˍ lawꞈ lawꞈ kaꞈ cawˬ ve law le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui le mvuhˬ g'awˆ caˇ ve chi kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Maˇ caˇ jaw ve law k'o taˇ caˇ le. Caˇ jaw ve htaꞈ shuˍ leh le maˇ shawˉ meuˇ daꞈ ve law k'o kaꞈ taˇ caˇ le. A mvuhˬ teˇ hkui bon maˇ daꞈ leh awˬ tawꞈ ma cawˬ ve mvuhˬ cawˇ e k'o le, ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ g'a shu laˇ le. Hk'e k'o mvuhˬ chi kaꞈ le awˬ bon lehˬ cawˬ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o leuˉ leh mvuhˬ lo k'aˍ chi awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ law k'o shaˍ chi hk'a bon mvuhˬ chi awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ hk'a lehˬ nyi maˇ tawˆ k'oˆ ve hk'e te leh awˬ hk'e teˇ pawˆ pawehˇ heh hk'aw k'ai law k'o mvuhˬ tawˆ a laˇ kaꞈ g'awˆ caˇ kaꞈ maˇ haˆ k'oˆ ve le. Mvuhˬ tawˆ a laˇ kaꞈ g'awˆ caˇ maˇ haˆ. Hk'e k'o heˆ htawꞈ suhˍ teˇ k'o maˇ tawˆ law law mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o chaw kaꞈ maˇ jaˇ g'awˆ maˇ taˇ cawˇ ngaˬ heh hk'aw paˇ le. Shu teˇ naꞈ kaꞈ ca g'awˆ la ve hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh chaw laˬ paˍ kaꞈ caꞈ caꞈ maˇ maˇ le. Hk'e k'ai ve law le. Hk'e maˇ toˇ maˇ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ tawꞈ ma cawˬ taˍ ve g'a caˇ cawˇ e k'o g'aˇ hteꞈ k'ehˉ hpiꞈ baˬ ceˇ le. Hpiꞈ maˇ tawˆ law k'o kaꞈ oˇ g'aˇ uˇ dawˆ keu a leh le g'aˇ uˇ hpfuhˇ ve le. Oˇ ve chaw mawꞈ k'aw hk'aw cawˬ keu piˇ a ceˇ. Chiˇ nyuˬ a laˇ k'o le beuꞈ tawˆ a laˇ ve le. Hk'e k'o g'aˇ hteꞈ k'ehˉ hpiꞈ baˬ ceˇ. Tawˇ pa te leh mvuhˬ tawꞈ ma cawˬ ve awˬ ceuˬ g'a caˇ cawˇ e k'o naˉ le. Oˇ hk'e te k'o awˬ tawꞈ ma chaw hpiꞈ baˬ peuˬ e k'o, awˬ tawꞈ ma chi neˉ hui awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ ve naˉ, haˆ maˇ pehˉ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ tawꞈ ma cawˬ ve htaꞈ g'a caˇ cawˇ e k'o le g'aˇ hteꞈ k'ehˉ hpiꞈ baˬ k'oˆ ve law le. Shaˍ hpiꞈ baˬ g'a maˇ k'o awˬ tawꞈ ma neˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo tawˆ e maˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le shaˍ caˬ hkaˇ bon a chaw yaˇ kaꞈ g'aˇ jehˇ ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ law mehˍ. Chaw yaˇ chi g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ law k'o kaꞈ tcuhˍ yehˇ kaꞈ naˬ hk'e jaˇ ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve a laˬ ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o oˉ k'oˍ naˬ ve chi kaꞈ g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve a kaꞈ laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le teˇ hpaˍ law k'o nyi ma le nyi ma maˇ sha ve naˉ, nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ ve chi dawˇ maˇ ve chi kaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve le dawˇ maˇ ve chi kaꞈ le ngaˬ hui g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw kaꞈ hpehꞈ laˬ ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ fuiˉ k'oˍ a naˬ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Dawˇ maˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw shaˍ caˬ hkaˇ bon tzuhˆ ve ceˇ, tzuhˆ ve awˬ suhˉ tawˆ tzuhˆ ve le. Hk'e k'o teˇ yanˇ law k'o naˉ, chi hk'e k'o naˉ Laˇ huˍ hkawˇ law k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon, Laˇ huˍ hkawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui le hk'a lehˬ zuhꞈ maˇ bvuhˆ law k'o awˬ shiˍ tawˆ ve k'oˆ k'oˆ ma, awˬ shiˍ tawˆ leh awˬ hk'e mvuhˇ shaˍ vaꞈ hpehꞈ ve, mvuhˇ shaˍ vaꞈ tawˆ ve chi awˬ hk'e awˬ shiˍ tawˆ ve kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ chi g'aˆ mehˍ ti naˬ te ve k'oˆ ve k'o, g'aˆ mehˍ ti laˇ-oˬ. Le oˇ hk'e kaꞈ k'oˆ ve ceˇ le. Chi ve chi jawˬ caˆ teˇ hk'aˇ awˬ ca tawˆ caweh k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon mvuhˇ a maˇ na puiˉ law. Jawˬ caˆ tawˆ e law, jawˬ caˆ k'oˆ ve awˬ caˆ te la k'o suh kaꞈ suh la k'o htaˇ teˇ co e k'o, mehˍ piˇ, mehˍ piˇ, a maˇ na cawˬ ve k'oˆ ve le, mehˍ piˇ cawˬ ve g'aˆ, mehˍ piˇ cawˬ ve k'oˆ naˍ maˇ na hk'e naˍ k'oˆ ve maˇ. Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e งูสวัสด์ k'oˆ ve le. Le, chi ve kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ chi nuˇ e ve htaꞈ pa taw le, hpehꞈ nga e ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, zuhꞈ ve awˬ yanˇ law k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ leh g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ jehˇ cawˇ law le shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ ve kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi caˇ cawˇ law le. Chaw yaˇ chaw le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ maˇ laˇ k'o le, a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nyi a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ le a naˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ chi hk'a bon yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ ve le, puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veuˬ laˇ ve ไข้มาลาเรีย k'oˆ ve teˇ yanˇ le, chi ve โนวาไซ k'oˆ ve ceˇ mawꞈ ehˉ geh awˬ te leh puiˉ caˇ k'aw teˇ caˇ k'awꞈ te veuˬ laˇ leh chaw yaˇ cheˆ ve. Chi ve kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le shaˍ chi hk'a bon ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ 2565 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la-oˬ ve yoˬ. 105 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. ไข้มาลาเรีย k'oˆ ve naˉ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o awˬ hk'e naˍ hpeuˆ lonˉ k'oˆ ve yoˬ. Naˍ hpeuˆ lonˉ. Hk'e k'o le, โนวาไซ k'oˆ ve โนวาไซ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hk'e naˍ hpeuˆ lonˉ ceh k'oˆ a k'o, maˇ awˬ ve mawꞈ chehˇ kuiˬ, mawꞈ cawˬ maˇ kuiˬ teˇ taw hpawˇ hpehꞈ maˇ ve law nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le. Hk'e k'o hpehꞈ maˇ ve le chi teˇ hkui mvuhˇ awˬ ระนอง hpawˇ 42 g'aˇ mawˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh สงขลา hpawˇ kaꞈ 18 g'aˇ ceˇ. Leh le ตรัง hpawˇ 12 g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o hpehꞈ maˇ ve chaw le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ naˉ le, กัมพูชา mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ, Malaysia mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. Miˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ awˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ naˍ hpeuˆ a naˍ teˇ a naˍ yuˬ naˉ le shaˍ chi hk'a bon le. Hk'e k'o puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veuˬ laˇ ve le maˇ awˬ ve hehˆ puiˉ hk'awꞈ le, caˬ haiˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ le. Naˍ hpeuˆ lonˉ a naˍ k'oˆ ve yoˬ ngaˬ hui naˍ hpeuˆ le. Chi ve kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a lo k'oˆ k'o le shaˍ chi hk'a bon a naˍ kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la puiˉ jaˇ k'oˆ maˬ le. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la k'oˆ yehˬ le. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la-oˬ le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ chaw chaw teˇ te ca chehˇ k'oˆ maˬ le. A mehˉ awˬ nawˇ hk'e te leh hk'aˬ hk'e naˉ, a mehˉ awˬ nawˇ hk'e te leh mehˍ shi la yoˬ k'oˆ yehˬ. Awˬ zuhˆ caˇ leh le. Le, hk'e k'o caˇ jaˇ k'o kaꞈ le, chaw yaˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ a naˍ piˇ ve law mehˍ shaˍ chi hk'a bon. Caˇ jaˇ k'o hk'e, yaˇ ehˉ meh leh yaˇ ehˉ teˇ k'o g'aˇ hteꞈ caˇ k'o g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve le. Chaw mawˇ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ caˇ k'o hk'e caˇ jaˇ k'o, peuˇ pehˍ baˬ le tiˉ k'awꞈ g'eˍ ve law k'oˆ ve le. Chaw paˇ awˬ jaˇ hpawˇ pehˍ baˬ le awˬ g'eˍ ve. Awˬ na hpawˇ maˇ taˆ e le. Awˬ na hpawˇ maˇ taˆ e. Hk'e te oˇ hk'e te laˇ law k'o hk'e, oˇ ve chi hk'e ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ caˇ jaˇ k'o g'aˇ hteꞈ a naˍ htaꞈ g'awˆ doˆ chehˇ ve law k'oˆ le. Teˇ nyi teˇ nyi. Hk'e k'o กรมอนามัย hpawˇ kaꞈ le ngaˬ hui mui a leh kanˉ te ve office awˬ hk'aw lo mui a leh kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ law le. Ngaˬ hui teˇ nyi ve a hiˉ chaw mo mui a leh kanˉ te ve tu tu mui mui le oˇ hk'e maˇ te ve law k'o, le neˉ hui awˬ to chi g'uˇ piˍ chi awˬ le, g'uˇ piˍ uiˍ ve awˬ chu cawˬ ve naˉ le. Hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ law k'o yaˇ hu a k'ai k'ai kaꞈ g'uiˇ k'ai ve mehˍ. Oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pon awˬ hk'aw lo le, awˬ chu cawˬ maˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ maˇ law ceˇ. Le k'ai g'uiˇ lehˬ k'ai ve naˉ le a shaꞈ 30 hpaˇ laˇ k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o 30 hk'e ceh gaˬ kaꞈ hpehꞈ law k'oˆ ma. Oˇ htawˇ ngaˬ teˇ k'o 30 hk'e ceh teˇ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Kanˉ te caˇ paˍ office hk'aw mui a leh kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ maˇ g'a yuˬ tawˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o g'uˇ piˍ chu a laˇ k'o naˉ le NCD awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve a naˍ maˇ maˇ a naˍ naˉ. A naˍ chi awˬ hk'e laiˉ ceuˬ cawˬ ve naˉ le, awˬ suhˍ taˆ ve awˬ suhˍ caˆ caˉ daꞈ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ lo awˬ suhˍ caˆ caˉ daꞈ ve teˇ maˬ, awˬ suhˍ caˆ awˬ hk'aw lo le, awˬ suhˍ caˆ awˬ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e awˬ suhˍ caˆ hk'aw lo kuiˬ vaˇ cawˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui awˬ suhˍ mvuh ve le. Awˬ suhˍ mvuh ve kaꞈ hpehꞈ ve hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ suhˍ caˆ chi awˬ hk'aw lo awˬ chu cawˬ maˇ jaˇ laˇ ve teˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o hk'e chi teˇ hkui laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ neˇ uˉ nawꞈ nehˆ, uˉ nawꞈ nehˆ awˬ caˆ piꞈ ve, awˬ suhˍ caˆ piꞈ ve oˇ hk'e teˇ cawˬ ve naˉ. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'e k'o, a naˍ chi teˇ g'uiˬ chi hk'e ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve htaꞈ kaꞈ laˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e ngaˬ hui awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ le oˇ ve htaꞈ kaꞈ te leh laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ chi, a naˍ chi ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve htaꞈ te leh laˬ law ceˇ k'oˆ ve hk'e k'o, chi beuꞈ teˇ co ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e ngaˬ hui caˇ peuˬ law k'o awˬ hk'e teˇ hpaˍ law k'o zuhꞈ muiˉ k'ai ve le. Teˇ hpaˍ law k'o hk'e mui a leh, teˇ mui a leh kaꞈ teˇ pawˆ naꞈ uˉ a maˇ k'awꞈ te daꞈ. Mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o kaꞈ caˇ peuˬ leh hk'e k'awꞈ mui a leh hk'e teˇ teˇ hpawˇ hpfuhˇ a leh, โทรศัพท์ k'awꞈ gaˆ ve le. K'awꞈ gaˆ geuˆ k'o zuhꞈ e ve. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ teˇ maˬ yoˬ k'ai g'euˆ k'ai ve, caˇ peuˬ leh hk'e zuhꞈ e ve naˉ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o hk'e, kanˉ te paˍ law k'o office kanˉ te ve pa taw le, mvuhˇ shawˉ k'ai kaꞈ g'awˬ mui a leh le sha g'uˇ hk'a gaˬ teˇ peu eˬ caˇ sheˍ teˇ pawˆ k'awꞈ mui a leh mvuhˇ hpeuꞈ e ve, chi hk'e k'ai ve naˉ. Hk'e k'o chi hk'e ve chaw teˇ moˍ chi kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te tehꞈ k'oˆ ve law le. Iˉ ve kaꞈ teˇ nyi ve 15 မိနစ် te leh 30 miˬ niꞈ hk'e awˬ g'aˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ haˉ le le shu kaꞈ k'oˆ maˍ paˍ k'o hk'e jehˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ te maˇ g'a naˉ ne le. Teˇ ceuˬ tuˬ k'o teˇ ceuˬ te cawˇ ve pa taw leh hk'e te leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui nyi yaꞈ puiˉ aˉ hk'aw k'awꞈ la teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ le mvuhˇ hpeuꞈ law le, mvuhˇ hpeuꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ law hk'e k'o teˇ caˇ te dawˬ a te k'o chaw k'awꞈ g'uiˇ taˆ la k'o le hk'e tiˉ k'ai law teˇ haˉ le le kaꞈ le. Hk'e k'o le te g'a ve law k'o, kanˉ mui te ve chi kaꞈ teˇ chaw mawˬ ve teˇ pawˆ le tuˬ a leh chaw k'ai oˇ k'ai te a ceˇ. Yoˬ mehˍ yoˬ le. Chi ve k'oˆ gaˇ ve awˬ suhˍ caˆ teˇ g'uiˬ hk'aw, awˬ suhˍ caˆ chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a bawˆ chehˇ ceˇ k'o ma, maˇ bawˆ maˇ bawˆ law k'o yawˇ teˇ kaꞈ teˇ chehˇ a law k'o, awˬ suhˍ caˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ bawˆ k'ai ve le. Hk'e k'o leh meuˇ teˇ law yoˬ le chi lehˬ le, ngaˬ hui shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te caiˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, sa taˇ chi ve htaꞈ naꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui กรมการจัดหางาน hpawˇ naˉ le, hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo เกษตร hpawˇ kanˉ ga caˇ ve chaw htaꞈ le, 6500 g'aˇ hk'e hpaw leh laˇ สมัคร ve ceˇ. Chi ve awˬ hk'e, neˉ hk'awꞈ hpawˇ k'oˆ lo mehˍ le, neˉ hk'awꞈ hpawˇ chi teˇ hkui kaꞈ yawˇ hui taˍ hpaw ve k'oˆ chehˇ ve law le. Taˍ hpaw leh yawˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a gu hehˇ ve law le. Maˇ k'ai taˇ yaꞈ hk'aˇ kanˉ taˍ te chaw neˉ hk'awꞈ hpawˇ k'oˆ lo mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ taˍ hpaw leh laˇ สมัคร ve naˉ yaꞈ hk'aˇ k'ai ve awˬ neˉ hk'awꞈ hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma kanˉ te ve le k'oˆ k'o le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ ceˇ, mawˇ jeˬ ti ve tu nuˇ tu shaˆ hu ve ceˇ le. Peuˬ laˇ htaˇ k'o 5000 g'aˇ ceh heuˆ a k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chaw k'awꞈ heuˆ htehꞈ ve ceˇ, 6500 g'aˇ hk'e heuˆ a k'oˆ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ gaˇ ve law k'o le gu hehˇ a mehˍ le. Lehˬ chi teˇ hkui nawˬ hui leh awˬ le, awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ le ca caˉ daꞈ leh le nawˬ hui ca สมัคร gaˇ ve law k'o naˉ le กรมจัดหางาน hpawˇ caˉ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le internet awˬ hk'aw geh gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ลงทะเบียน hpehꞈ ve law website awˬ hk'aw ceh kaꞈ k'ai tuˬ maˇ loˍ naˉ le. Website chi ve awˬ le สำนักงานจัดหางาน ve website awˬ hk'aw lo loꞈ e leh nawˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ ca vaꞈ le le le. Ngaˬ hui สารกลาง cawˬ ve mehˍ le, สำนักงานจัดหางาน แต่ละจังหวัด teˇ ca vaꞈ teˇ kaꞈ le le naˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ kanˉ te gaˇ la k'o hk'e caˇ laˇ ca keu hpehꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law. Le hk'e k'o neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ g'a k'ai tuˬ ve naˉ chi hk'awꞈ paˇ caˇ laˇ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ hk'e k'o le. 6500 g'aˇ ceˇ mehˍ le, 6500 g'aˇ hk'e k'o, chi teˇ hkui kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ te caˇ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ hpawˇ hk'e kaꞈ yawˇ hui kaꞈ loˍ ve naˉ chaw kanˉ te, kanˉ te ve tiˉ k'o heh ceˇ mehˍ le. Kanˉ te ve k'o yawˆ yawˆ yehˇ yehˇ maˇ g'a te chehˇ ceˇ mehˍ le. Vaiˇ jaˇ. Hk'e k'o le, awˬ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ tuˉ k'o daꞈ law le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpu law k'o le 5300 shehˆ kehˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha pa ve naˉ, Htaiˇ hpu suhˍ k'o le 57,981 baꞈ ceˇ teˇ ha pa ve naˉ le. Yoˬ ve naˉ le hk'e k'o chi awˬ hpu pa ve taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve kaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o kanˉ ca te ve chaw le สัญญาจ้าง chaw nyiˇ hk'awꞈ te leh le, ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˇ hk'awꞈ shehˆ ve chi hk'e a hkawnˍ maˇ g'a naˉ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw caˉ daꞈ leh chaw shuˍ k'ai tuˬ ve a hkawnˍ maˇ g'a g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'awˇ hpaw leh hpu hk'awˇ heˍ caˇ ve le. Chi teˇ hpaˍ สถิติ k'oˆ ve law le nawˬ hui leh shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ gaˇ ve law k'o teˇ pawˆ tiˉ hteˇ le กรมการจัดหางาน hpawˇ hteˇ caˉ daꞈ leh k'ai ceˇ. Chi ve law k'o mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ le สถิติ hk'a bawˬ le yawˇ hui caˉ daꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw shu heˍ caˇ ve aꞈ maˇ g'a hkiˉ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui บริษัท ตัวแทนนายหน้า teˇ hpaˍ geh awˬ te k'ai ve law k'o le, laiˉ ceuˬ nawˬ hui g'a faˍ ve teˇ yanˇ le shu heˍ caˇ laˇ ve nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ le. K'ai gaˬ ve law k'o kaꞈ สถิติ hk'a bawˬ shu nehˉ hui aꞈ hk'a dehꞈ maˇ nyi haꞈ shaˉ la ceˇ mehˍ le. Le hk'a dehꞈ maˇ nyi haꞈ shaˉ la ceˇ mehˍ le. Tawˇ pa haˉ leh nawˬ hui leh awˬ le ca naˬ ca gawˬ ve maˇ k'oˆ le, bon maˇ daꞈ leh duˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ puiˉ ve law k'o kaꞈ le shu a yiˇ maˇ te laˇ law. Hk'aw k'ai ve law k'o naˉ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw te k'ai a ve law k'o le. Hk'e k'o chi htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kanˉ ga caˇ ve hpawˇ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh k'ai mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ leh meuˇ hto a laˇ ve le. Puiˉ chi hk'e te leh naˍ internet kaꞈ hk'a leh aˉ daꞈ law ma. Laiˉ pawˆ k'aˉ k'aˉ htaw htaw k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ 500 g'aˇ hpaˇ le cuˇ caˇ leh na laˇ chehˇ ve le. Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 1200 g'aˇ hpaˇ hk'e taˆ la mawˬ le. Le na laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui lehˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ huiˉ ma ve awˬ yanˇ awˬ pon laˇ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui nawˬ hui ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o comment loꞈ la taˍ ve liꞈ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'a shaˍ le. San Francisco hpawˇ chehˇ a ve Laˇ huˍ a gaˉ Chaw mawˇ yoˬ mehˍ, mvuhˇ yeˬ maˇ la mawˬ ceˇ. A pa caˬ lonˉ le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ a nga lo neˬ laˇ oˬ liꞈ bvuhꞈ puiˉ lo yaˇ oˬ le. Caˬ hkaˇ bon awˬ pa cheuˬ jaˇ law meh le. Le, cheuˬ jaˇ law le. Nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. อยากไปทำงานครับ ceˇ le, กรมแรงงาน hpawˇ caˉ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le, กรมการจัดหางาน กรมจัดหางาน k'oˆ le ngaˬ hui teˇ ca vaꞈ tawˇ paˉ k'o ceˇ hehˇ k'o ceˇ hehˇ cawˬ ceˇ mehˍ k'o ceˇ mehˍ a. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ oˇ kaꞈ maˇ k'ai kaꞈ nawˬ hui chi teˇ hkui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e กรมจัดหางาน จังหวัด oˇ ve awˬ hk'aw lo le, เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh awˬ hk'e nawˬ kanˉ te gaˇ k'oˆ law k'o hk'e สมัคร k'aw lawˉ สมัคร leh awˬ hk'e ลงทะเบียน ลงทะเบียน hpehꞈ ve le. Ca laˇ kuiˬ a hpehꞈ ve le. Chi hk'e k'oˆ le naˍ saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Maˇ k'awꞈ k'oˆ toˇ k'oꞈ e k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'oˆ le naˍ le. Maˇ hk'awˇ, maˇ hk'awˇ k'o, maˇ hk'awˇ k'o, maˇ hk'awˇ k'o, toˇ k'oꞈ e k'oˆ ve ceˇ, toˇ k'oꞈ e, toˇ k'oꞈ e. Maˇ k'oˆ gaˇ ve le naˍ. K'oˆ ve, k'oˆ ve hehˉ งูสวัสดิ์ งูสวัสดิ์ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ chi awˬ hk'e mehˍ piˇ, mehˍ piˇ a maˇ naˍ k'oˆ ve k'oˆ ve mehˍ piˇ hpehˇ ve mehˍ piˇ te ve naˍ. Le yaꞈ piˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Suhˉ ve ehˉ feu la kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ a le. Haꞈ lu diˬ ve hpuiˇ yehˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ lawn hto maˍ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ caˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ piˇ le. สุขสันต์วันเกิด ceˇ le, saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ piˇ ve le. Saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ kaꞈ ca na chehˇ mehˍ le yawˇ kaꞈ le. Hk'e te leh happy birthday taˇ laˇ kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la k'o mawˬ hehˉ le, happy birthday ceˇ mehˍ le laiˉ g'aˇ. Chi teˇ g'aˇ k'oˆ leh hehˆ puiˉ hk'aw ve mvuhˬ taˇ caˇ mehˍ ceˇ. Yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ leh k'oˆ ve hehˉ le. Hehˆ puiˉ hk'aw ve mvuhˬ chi mehˍ ve mehˍ le, awˬ tehˬ tehˬ k'o le saꞈ caˬ kaˇ bon a. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a nyi ve le, tawꞈ la ve naˉ le. Hkui lehˬ teˇ peuˬ caˉ caˇ nyi gaˇ kaꞈ caˉ caˇ maˇ haˉ k'o yehˬ oˬ. Tawꞈ ve teˇ k'o la k'o le. Sa taˇ k'o k'awꞈ g'aw chehˇ leh naˉ le, hkiˇ ve le. Saꞈ caˬ kaˇ bon kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ law mehˍ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha kaꞈ daꞈ ve. บ้านหนองเต่า hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Ngaˬ geh kaꞈ maˇ laˬ le. Nawˉ taˍ k'o chi awˬ ciˇ daˇ ve le. Le ngaˬ geh kaꞈ maˇ laˬ hk'a shuˍ yoˬ le. Maˍ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ mawˬ le, g'aw aˉ g'a le maˇ liꞈ k'o le. Le laiˉ g'aˇ bvuhꞈ taˍ la ve a lo saꞈ caˬ kaˇ bon a. Happy birthday te laˇ ve maˇ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ le. Le hk'e k'o hk'e ngaˬ dawˇ k'o hk'e laiˉ g'aˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ happy birthday yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui ve paw nyi a cawˇ law k'o kaꞈ happy birthday yoˬ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ saꞈ caˬ kaˇ bon. Hpehꞈ gaˇ caꞈ le. แม่ดอกแด hk'aˇ awˬ chehˇ a leh na chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Maˇ kaˇ daꞈ mehˍ ceˇ yoˬ k'oˆ ma yaꞈ puiˉ haˉ. Teˇ hkui teˇ yaꞈ k'ai laˇ ve le, teˇ neꞈ chi kaꞈ a lo le. Kaˇ daꞈ jaˇ oˬ mehˍ, na chehˇ ve mehˍ, saˍ laꞈ teˇ caˇ oˬ ceˇ. Saˍ laꞈ teˇ caˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Le, chi teˇ hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ a ve a, mvuhˇ shaˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, ngaˬ geh kaꞈ maˇ laˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ jaˇ oˬ mehˍ ceˇ le. Lawˇ saˆ taˇ laˇ kaꞈ hk'e k'ai leh naˉ le, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ moˍ mehˍ le. Yoˬ mehˍ ceˇ le. Tawˇ hkawˇ uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le, tawˇ hkawˇ uiˍ jaˇ mehˍ laˇ. Hk'e k'oˆ le naˍ, tawˇ hkawˇ kawˆ uiˍ jaˇ ceˇ. Tawˇ hkawˇ kawˆ uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Le awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ k'oˆ le naˍ le. Le, yaꞈ leh saˉ yaˇ maˇ daꞈ law ceˇ le. Laˇ huˍ liꞈ te leh hk'e htaiˇ ve aꞈ k'awꞈ te laˇ ve kaꞈ awˬ bon g'a le. Awˬ hkawˇ uiˍ jaˇ ceˇ saˍ teˇ hkawˇ bon. Hk'e te leh naˍ le. Doˬ leh miˇ faˇ saˉ, saˉ yaˇ maˇ daꞈ law ceˇ. Kaˇ daꞈ ceˇ. Shawˉ taˍ tawˆ teˇ hkui oˇ hk'e k'ai ve le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ yaꞈ puiˉ บ้านพนาสวรรค์ hpawˇ le saˍ teˇ hkawˇ bon a. Chi kaꞈ hk'e te laˇ naˍ le. บ้านพนาสวรรค์ hpawˇ ceˇ le. Hk'e k'ai laˇ, oˇ mehˍ awˬ le บ้านพนาสวรรค์ hpawˇ hk'e k'ai k'oˆ le naˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ leh le. ดวงหทัย ปากคา ceˇ le, maˇ kaˇ daꞈ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ meh mawˇ hpawˇ kaꞈ, hk'e k'oˆ leh yaꞈ puiˉ meh mawˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Hk'e k'oˆ le naˍ le, maˇ kaˇ daꞈ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ meh mawˬ hpawˇ, mawˬ hpawˇ, mawˬ hpawˇ. Kaˇ ve yoˬ ceˇ, เน็ตไม่ค่อยดี ceˇ yoˬ le. Sa nyi a te ne hk'a maˇ daꞈ laˇ ve le awˬ le. Laiˉ maˇ daꞈ law saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e k'ai laˇ ve le yaꞈ puiˉ haˉ le. Le laiˉ g'aˇ kaꞈ law na ve le. Laiˉ chi maˇ daꞈ ve hk'e te naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui awˬ ha pa hpfuhˇ aꞈ piˇ a ve mehˍ le yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'e, teˇ ha pa ve kaꞈ ngaˇ hkawꞈ lehˬ piˇ chehˇ ve hk'e kaꞈ maˇ daꞈ laˇ law. Teˇ hkui shawˉ k'o, g'a na nyi sheˍ le hk'e te le hk'e a ciˉ g'a te piˇ hehˉ, nawˬ mawˇ chi maˇ daꞈ tehꞈ tehꞈ k'o ngaˬ maˇ yeˇ tehꞈ le. Meh mvuhˇ nawˬ hpawˇ hk'aˆ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le hto laˇ ve kaꞈ le. Na chehˇ ve mehˍ teˇ haˉ le le ceˇ le kaꞈ tuˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Chaw hk'e k'oˆ naˍ saˍ ma yaꞈ puiˉ mehˍ, yaꞈ puiˉ mehˍ mawˬ kaꞈ, meh mawˬ kaꞈ, aˉ loˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Meh mawˬ, meh mawˬ saˍ ca hkaˇ bon. Mawˬ kaꞈ, mawˬ kaꞈ teˇ k'o ceh meh mawˬ meh mawˬ le. Aˉ loˬ Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ le. Aˉ loˬ kaꞈ tuˉ ha feu laˇ maˇ jaˇ le awˬ bon jaˇ le. Maˇ muˍ piˍ hkiˉ mi ma ceˇ hk'e k'oˆ le naˍ. Hk'e k'oˆ le naˍ. Maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ hk'e k'oˆ le naˍ. Maˇ heˆ le, g'aw maˇ g'a le. Hk'e k'oˆ le naˍ. Saˍ laꞈ, saˉ laˇ paˍ saˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Le, hoˇ yaˇ sai hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Saˍ niˇ miˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ. Oˇ dawˇ shaˍ kehˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ law le. Laˬ gaˇ kuiˬ ce laˬ laˇ leh, te maˇ laˬ aw le. Beuꞈ a. Awˬ hk'e le chaw paˉ awˬ pon le. Hk'e k'o YouTube paˆ k'awꞈ g'aw le saˍ ca hkaˇ bon. Haˉ g'aw lo nawˬ ngaˬ teˇ paˉ g'aw nawˬ teˇ paˉ haˉ k'awꞈ g'aw le. Nawˬ ve haˉ hpawˇ e. Chi ve hpawˇ ve ngaˬ nawˬ g'aw k'oˆ chehˇ ve e le. Oˇ le. Meh suhˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le hto laˇ ve awˬ bon g'a le. Chaw, chaw, yaꞈ haˉ k'ai lo. Leh a moˍ daꞈ maˇ nawˬ ve chi yaꞈ puiˉ mehˆ maˇ ceuˬ daꞈ ngaˬ kaꞈ. Bon le daˇ le, bon le daˇ, yaꞈ puiˉ ได้ยินชัดครับผม ฝนไม่ตกครับ te le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ te leh mvuhˇ tawˍ tawˍ chehˇ ve, mvuhˇ tiˉ poꞈ ba ba te chehˇ ceˇ mehˍ hoꞈ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ le nuˇ hpaˇ tuˬ k'oˆ leh. Hk'e k'o kaꞈ tuˉ ha feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. ดีครับ ไม่เห็นหลายคืนนะครับ ไปไหนมา ceˇ mehˍ le. Laiˉ haˉ maˇ mawˬ ceˇ mehˍ k'awꞈ k'ai ve le. Ceˇ le a suh teˇ suhˉ heh hk'aw ca haiˉ leh le. Internet maˇ daꞈ ve le a suh teˇ hkui taˍ tawˆ htaˇ le. Hk'e k'o teˇ hkui hkeh laˬ oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Mi na mi Ceh ca hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ le, สะดุดบ่อยมาก ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o kaꞈ tuˉ a feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le le. Mehˆ shiˍ maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e kaꞈ tuˉ a ha meuꞈ keu suhˍ a feu laˇ ve, nyi ma suhˍ a feu laˇ taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Chi loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tehꞈ na g'a chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi ma e ce teˇ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ. Teˇ hpawˇ lo k'o hk'e mvuhˇ shawˉ cawˇ ve, teˇ hpawˇ lo k'o ngaˬ hui jehˇ hpawˇ lo k'o zuhꞈ yaˇ k'a yaˇ gaˬ ve pa taw le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ le. Oˇ mvuhˇ nyi loꞈ e hpawˇ lo k'o hk'e Kaˇlaˇ miˬ hpawˇ lo k'o mvuhˇ shawˉ cawˇ ve pa taw leh hk'e ha lehˬ k'a k'a daꞈ ve awˬ shiˉ daꞈ ve awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ g'a piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ k'ai shaˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ.